Zami ndiyafuna ke unike ithuba bawumpandle banizintroduce kumphulaphula wayivukani community radio ngayinjikalanga yanamhlanje igama nefani nokuba ingaba nisukaphi na. Kuzamxolo kafunani lo uthethayo msasasa. The provincial chairperson of sports and recreation kwa health or reside ePort Elizabeth at the moment nongumsebenzi waseDurangenza Hospital. Nkosi kakhulu bawo Usimhlekazi Mr Mphandle ezibake besike sadibana ndihlala lapha eKomani isebenze eFrontier osuka ke ngapha Lady Frey kwelali yakuThembe kwaHaqo. Ndiyabulela mhlekazi. Yabulela Mr Mpandle besike sadibana Mr Mpandle phamba ndize kuwe ndiyafuna uqala ndithethe noba uzama uxolo kwelacala ngosiqelela nje ngaba as health and wellness games nisingathayo ning Department of Health ngaba sincedisana kanjani nabasebenzi benu phayana ke kwiz departments especially ku Department of Health. Msasasi sincedisana kakhulu. Uyawukhumbula msasasi ukuba institutional departments zakarhulumente actually especially health une mandate from the senior officials which is the politicians to make sure that si deliver a service and also sinika abantu the quality healthcare service. Now kwarhulumente ke ngokwa health uyafumanisa ukuthi mvanje apha Eastern Cape ugutyungelwe zingxaki zokungabi namali. Now abasebenzi abakhathaleleki ncam and abasebenzi basebenza i-overtime unnecessarily baya overworkwa because there's a lot of shortage of staff nezinye izinto ezikhona within the department ezibangela abasebenzi bangakwazi ukufumana amalungelo abo. But through this program iyasinceda ukuze sihlale siconcentrateile in terms of service delivery, making sure that deliver what is expected ngexesha eli-right ebantwini even though sinezo challenges zingako. So without this program definitely communities around Eastern Cape they won't be able to access healthcare services. Mr Mpandle ndiyayazi ndifuna ke sike sithethe ngalomba lo sidibene nayo namhlanje niyahosta ngomsuper iSandringham Sports Grounds ezemidlalo nikulindele kuba izawuqala nini imidlalo yenu pha kwakunye nokuba ningabaqoquzeleli bazo ke health and wellness games ngomso amalungiselelo yenu ahamba kanjani kuzothi ganguko. Nkosi msasazi hayi mhlekazi wami njengoba ndandishilo ndinevasi mfo ziyashuba ngomso el classico ndidlana lo bhudu secakwami amalungiselo ahamba kahle mhlekazi ahambe kahle sigqibile bensanda mbonisa what we have prepared since esuke eBhayi. Imatch yethu yoqala ingo10 mhlekazi 10:30 kudlala iKomani Hospital nePort Alfred esokeni then kwelacala izabe iKomani Hospital neNelson Mandela kuNetball. Zimatch ezinzima ezomsesazi kodwa ke hayi siredi kangaba ndiyoqola ibala ngwansuka ndibe ngiqibile. Ingaba nilindele amaqela amangaphi roughly xa unosixelela izibhedlele enizilindeleyo kanye i-departments enizilindeleyo bazibe inqalenye yalomsitho owangomso manize kuba bawuzama uxolo mhlawumbe unganalo ufifi lokuba zingaba zingaphi izibhedlele enizilindeleyo pha. Msasazi izibhedlele esizilindeleyo silindele izibhedlele ezingu-18 with different codes because kwisoka we silindele institutions ezi4 because we are playing the semi-final stage and the final stage nakwi-netball. So then kube khona the indoor sport codes and the running. So isinike londo 18 institutions. Xolo kwangenayo ke umphulaphula ngale njikalanga yanamhlanje pha e-studio kuKomani sihleli naye ke ba uzama uxolo kwakunye naye ke uba umpandle nabasidakanqelayo ngeenkcukacha ezithe vetshe ngaye the Eastern Cape Department of Health and Metropolitan Championship Cup ekulindeleke kuba yasingathwa ngomso ngenxa yexesha kuzo ke indwendwe zami kuzonyanzeleka ndinikhulule kodwa ndikwazi unikhulula ndinganikanga closing statements ukumema nje abantu baseKomani babancede basondele phayana emabaleni bazozibonela ngokwabo lento sithetha ngayo namhlanje. Mr Mpandle maniqale ndikunike wena ze siqebele ngayo uba uzama uxolo. Inkosi msasazi msasazi nje manditshilo ngomso sibetha ngeblockbuster fishers zodwa akho mafokofokwana ngomso kubetha umuntu qha ebaleni axole futhi and the nicest thing is that siyavana we are friendly wellness kodwa kumuntu wabethwa aphume eqansi equmbile oqumbileyo encumuleyo mhlesazi wami silindele inani elikhulu. We had a great marketing kule tournament sithi thanks to you enivukani nisincedile
along with abanye abantu and through our social medias zase Frontier nakwa Healthy noma ke sithetha nabantu apha endleleni, even nezi clubs zisebenzisana nazo locally, they said that zizahamba ziyo support, zawu drop everything. So hayi ngomso, hayi kobethwa indonga tata, kobethwa indonga msasazi wami, nalo tata siyayazi siphuma singavani wena kasidibene sobabini. So ngomso ndidlala naye second game Doranginza versus Frontier, that's a game to watch. El Clasico yalapha ku Eastern Cape Department of Health, akomntu ungayazi. Inkosi msasazi. Kwasikakhulu Mr Mpandla, uba uzama uxolo uyayiva le challenge seyibekile uba uMpandla uba nijonge ngamehlo amakhulu niyidorang inza nenisuka ngapha nihambele ke wena ba ungazithethela luthini kwezi closing statements zakho Mr Mpandla. Sasazi engakutsho nje ukuthi qude manikiniki izindala zombili. Ya, sifuna ukuthi okokuqala nje kubahlali baseKomani mabeze ngobunini babo bazobona. Abasebenzi bakwa health bathatha inyathelo lokuthi umphakathi ubathembe, ubonwabise, so that uyazi ukuthi asipheleli nje xa bengena kuma health institutions. Kodwa nakwi-sport sikhona, so mabazosupport. But on the side of i-competition, I want to tell you msasazi into kokuba iFrontier sekulithuba isoloko ingayiboni kakuhle iDorangenza. But ngomso senizo witness iDorangenza izawunyuka apha iphethe ikapu isiye eBhayi kuDr Nxiweni. Then zeniphinde nimbize umuntu akaMphandle siphinde sizocacisa ikapu siyibeke apha so that sizobonisa ukuthi sizise umdlalo njani. Siza neflair eBhayi. Kudlalwa ibhola eBhayi bhuti libekwa phansi lityutyana. Wena wakho wayibukela iMamelodi Sundowns mayidlala uzobona ifootball ngomso come eBhayi uzobona. Jabulela. Nkosi kakhulu kwindwendwe zami ngapha kumhlaba waseKomani. Ngenxa yexesha kuzoniyanzeleka ndinikhulule kodwa ke sivukani community radio sinqonelela impumelelo kumsitho enizabe niusingathe ngomso phayana ke eSandringham Sports Grounds kuKomani. Mina nani ndiyacela mansidibane kwixesha elizayo. Thank you very much. Inkosi msasasi. Inkosi manibulele ke kwindwendwe zami ezihleli ngapha nampha kumhlaba waseKomani ezisidakancela ngamalungiselelo abo for i-championship yabo yangomso pha eSandringham Sports Grounds Department of Health. Bekangako ke benimphathele wona uMphulaphuli wayivukani community radio ngayinjikalanga yanamhlanje kodwa ke mina noMphulaphuli asiphinde sidibane ngomso pha kwinkqubo yezemidlalo from 6 to 9 malanga nalapho ke zabe nimphathele uMphulaphuli inkcukacha ezithe vetshe ngazo ezemidlalo. Ezemidlalo.